páirt ó Chontae Thír Eoghain. Is múinteoir scoile é Mark agus tá suim mhór aige i gcúrsaí spóirt. Tá cúpla focal Gaeilge ag mo thuismitheoirí agus bhain siad úsáid as abairtí beaga sa teach, mar shampla, druid an doras, le do thoil agus go raibh maith agat. Nuair a bhí mé ar an bhunscoil bhí ranganna Gaeilge i mo cheantar agus d'fhoghlaim mé rudaí mar shampla na dathanna agus na huimhreacha. Thaitin na ranganna go mór liom agus chuir mé an-suim sa Ghaeilge. Thosaigh mé ag foghlaim Gaeilge mar ábhar scoile nuair a chuaigh mé ar an mheánscoil, Scoil na mBráithre Críostaí ar an Ómaigh i gContae Thír Eoghain. D'fhoghlaim mé Gaeilge sa seomra ranga ach bhí seans agam fosta bheith páirteach ina lán imeachtaí eile, mar shampla Tráth na gCeist agus Feiseanna. Rinne mé staidéar ar an Fhraincis fosta mar bhí suim agam sna teangacha. Phioc mé Gaeilge agus Fraincis don TGMO agus don A-Leibhéal. Ansin chuaigh mé go Coláiste Mhuire i mBéal Feirste agus rinne mé an Ghaeilge ar feadh 3 bliana agus bhain mé an-sult as. Rinne mé staidéar ansin ar an oideachais trí Ghaeilge agus chaith mé am ag obair i mbunscoileanna lán-Ghaeilge i mBéal Feirste agus in Ard Mhacha. Bhí sé iontach suimiúil. Maith go leor achan duine, ná déanaigí dearmad, déan athrú ar. Sin é. Thosaigh mé ag obair mar mhúinteoir i nGaelscoil Uí Néill in Oileán na nGúl i gContae Thír Eoghain agus chaith mé 2 bhliain ann ach bhí mé ag iarraidh bheith i mo mhúinteoir meánscoile. Maith sibh. Ok, céim siar. Ansin fuair mé post i gColáiste Phádraig in Ard Mhacha agus tá mé ag obair ann ó shin. Is múinteoir Gaeilge agus Fraincise mé agus is breá liom an obair. Ag an deireadh seachtaine tugaim ranganna Gaeilge do dhaoine fásta i mo cheantar féin agus úsáidim an Ghaeilge sa spórt fosta. Achan duine ar an taobh seo, déanfaidh sibhse cuntas, ok? Cúpla bliain ó shin bhí muid ag imirt i gcluiche peile agus bhí cúpla peileadóir ar an fhoireann eile ag baint úsáid as an Ghaeilge agus ag plé na taicticí ar an pháirc agus thuig mise na taicticí agus bhain muid an cluiche. Is maith liom bheith ag obair le Campa Chormaic. Is campa samhraidh é i gcuimhne Cormac McAnallen, iar-chaptaen peile Thír Eoghain a fuair bás in 2004. Tagann a lán daoine óga chuig an champa. Bíonn ranganna Gaeilge acu ar maidin, peil agus camógaíocht sa tráthnóna. Bíonn craic ar dóigh ann. Sin maith go leor. Maith go leor? Yeah? Déanfaidh mise an chéad cúpla líne. Tugann an Ghaeilge seans domh bheith páirteach sa chlár raidió An Domhnach Mór, sa chlár teilifíse GAA Beo ar TG4, agus rinne mé clár don bbc Preab Suas faoi scileanna peile do dhaoine óga. Mar sin, d'oscail an Ghaeilge doirse domh. Agus cosúil leis an pheil Ghaelach tá mo chroí istigh sa Ghaeilge agus tá mé iontach bródúil aisti. Maith thú féin, bualadh bos. Go ar aghaidh, go le Gaeilge! Ba sin Mark Harte ag caint faoina phost mar mhúinteoir Gaeilge agus faoin Ghaeilge ina shaol. Rinne sé Gaeilge agus Fraincis mar ábhar don TGMO agus don A-Leibhéal fosta. Tá Mark ag obair mar mhúinteoir meánscoile. Bíonn sé ag teagasc Gaeilge do dhaoine fásta ag an deireadh seachtaine. Tugann an Ghaeilge seans do Mhark a bheith ag obair ar an raidió agus ar an teilifís. Nuair a bhí siad níos óige, chuaigh Tommy, Ursula agus Mark go dtí an Ghaeltacht. Tar liom agus tabharfaidh muid cuairt ar choláistí samhraidh sa Ghaeltacht. Gach bliain tugann na mílte scoláirí cuairt ar an Ghaeltacht le freastal ar chúrsaí Gaeilge. Baineann siad sult agus spraoi as an Ghaeilge. Tá ceantar. ceantar Gaeltachta i gcuid mhór áiteanna sa tír. Mar, Dún na nGall, Maigh Eo, Gaillimh, Ciarraí, Corcaigh, Port Láirge agus Contae na Mí. Tá pobal láidir Gaeilge i mBéal Feirste agus i mBaile Átha Cliath fosta. Agus dar ndóigh, tá pobal na Gaeilge ag fás ar fud an domhain. Anois, an bhfuil tú ag foghlaim Gaeilge ar an scoil? Cinnte, rinne mé é don GCSE agus anois déanaim é don Ardleibhéal. Ba bhreá liom bheith i mo mhúinteoir Gaeilge mar tá sé go suimiúil. I mo bharúil féin tá sé iontach tábhachtach a bheith ábalta an teanga náisiúnta a labhairt. Is breá liom na múinteoirí agus na daltaí uilig atá ann agus just tá sé mar dara baile agam. I dTuaisceart Éireann tá rogha leathan d'ábhar don TGMO agus is fiú go mór teangaidh a phiocadh. Má phiocann tú teangaidh mar an Ghaeilge, gheobhaidh tú, scileanna cumarsáide, tuiscint ar chultúir eile, féinmhuinín, scileanna sóisialta, agus deiseanna fostaíochta. Agus tá buntáistí le teangacha i saol na hoibre fosta. Tugann siad seans níos fearr duit post a fháil in Éirinn agus thar lear, post mar aistritheoir, láithreoir, léachtóir, aisteoir, múinteoir agus go leor leor eile. Goidé mar atá an scrúdú Gaeilge sa TGMO? Déanfaidh tú scrúdú san éisteacht agus sa léitheoireacht agus déanfaidh tú measúnú rialaithe sa chaint agus sa scríobh. Má dhéanann tú Gaeilge don TGMO, beidh tú ábalta cumarsáid a dhéanamh i nGaeilge, tuigfidh tú Gaeilge i gcuid mhór comhthéacsanna, beidh scileanna maithe teangaí agat, agus beidh go leor Gaeilge agat le dhul ar aghaidh go dtí'n AS. Agus chomh maith leis sin, beidh seans agat dhul go dtí'n Ghaeltacht. Beidh seans agat fáinne airgid ná fáinne óir a fháil. Beidh seans agat a bheith páirteach i bhfeiseanna agus i gcomórtais, mar shampla Tráth na gCeist, Abair agus Siansa. Beidh tuiscint níos fearr agat ar an chultúr Gaelach. Agus beidh craic agat! Ó gach duine anseo, déan an cinneadh ceart, pioc an Ghaeilge don TGMO! Gabh ar aghaidh! Go na Gaeilge!